mangko rintiak rinai juo nan turun, kironyo ujan lambek bana di ulu. Oi, malang lai dalam duduak badan taisak, tangih tak ado ka mambunuah. Oke, sanak, sangaik parah keadaan sanak. Ha. Batu sagadang ko, ha. Ha, talok aia mandorong. Ende, ende, a nan ka tajadi, Ustaz, eh. Cubo caliak sanak. Cubo caliak batu e sanak. Wah. Bara gadang batu ko sanak, ah. Tadorong jo aia. Tapi musala caliak sanak, ah. Masih elok je baru kito. Kok rumah mukonyo hancua. Musala masih elok je baru. Tu namo zigzag sanak. Cubo caliak keadaan-keadaan rumah siko sanak, oke? Ciao. Hancua, hancua-hancua sanak. Ah. Korban masih ado yang alun ditamukan lai sanak. Ko sanak, keadaan rumahnyo sanak. Ko dapua, ndak salah. Ha, dapua. Ko rumah ko sanak ko. Ko rumah ko. Abih. Ndeh. Aduh, eh. Cek terus sanak. Indak jo sia ka baiyo. Oi, nan kok rusuah disabuik bana. Kami Kini cubo tanyo samo warga yang siko sanak. Ah, jam bara kajadiannyo, baa kajadiannyo kan. Pak Vicky, Bang. Apo awak ni nanyo, Bang? Apo tu, Bang, tu? Ah, abang asli siko kan? Oh, kalau awak asli Bukik. Asli Bukik. Jadi, pas kejadian, awak di Bukik. Yo, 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 yo. Nah, jadi kalau untuk informasinyo, untuk kejadiannyo tu jam 10, kurang labiah jam 10 lah. Jam 10 lah. Jam 10 kurang labiah. Yang tepatnyo warga banyak kanai tu di ma? Ah, jadi kalau tepatnyo warga tu, yang kanai tu yang sebelah sinan. Yang di ateh, oh? Yang di ateh. Yang ilang-ilang tu? Yang ilang tu dari ateh. Dari ateh. Jadi, iko ko pas banda ko tasumbek. Ah, banda ko tasumbek. Banda ko tasumbek. Jadi, air, aliran air tu naiak ka ateh tu. Oh, aliran air tu naiak ka ateh? Naiak ka ateh tu, jadi pas kamari. Jadi tu dari pas tu, dari pas yang tu. Ha, yang rumah yang batingkek. Oh, rumah batingkek tu. Ha. Oh. Jadi dia sapunyo lah sampai kamari. Iyo, iyo, iyo. Berarti warga nan hilang bara ado, Ki? Kalau untuk warga yang hilang tu, yang alun ditemukan, yang untuk di siko. Untuk di siko tu warga yang hilang tu sabanyak 23 urang. Tapi yang lah batamu, yang keadaan MD atau meninggal dunia tu 21 urang. 21 urang. Jadi masih ado duo urang lah yang alun batamu. Oh, duo urang lah. Ah, yo, Ki, awak caliak keadaan bawah sana, Ki. Oke, siap. Oke. Oke, Ki. Oke. Oke, sanak, awak tanyo samo warga siko, aia tu dari ateh sanak kancangnyo. Ah. Wah, aia. Kini ko aia masih kancang sanak. Untuang-untuang ari ndak ujan, untuang-untuang salamaik tu awak sanak kito. Dari siko aia sanak. Untuang ari ndak ujan, ujan labek mungkin. Asa naiak aia ko baliak kito. Maratok badan sampai siang, antah ka sia dikadukan. Sajo. Pangungsian, Ibu ngungsi siko? Iyo, ngungsi posko kami siko. Di mana, Bu? Ni. Oh, ini, Bu. Ruang nomor 3. Boleh direkam, Bu? Boleh. Boleh. Boleh, masuklah. Oh, ini pengungsian ya, Bu? Ya, ini pengungsian. Itulah keadaan kami. Siapa nih? Hah? Inilah, apa namanya tu? Anu setia kami. Pendukung setia dia. Om Piki ya? Ini namanya Tuhu. Ah, tu apa? Berarti berapa ruang pengungsiannya, Bu? Tiga ruang. Tiga ruang, Bu? Ya. Muat, Bu? Ya, alhamdulillah. Oh, muat, ya, Bu. Apa namanya itu? Hati aja dipelapang lagi. Hati dipelapang. Iya, iya, iya. Musibah ko ndak dapek dek awak, Bu, ah? Ndak dapek dek awak. Iya, iya. Kalaupun ado, mungkin ado hikmahnyo di balik itu. Iya, ado hikmah di balik musibah, Bu. Betul, Bu. Yang penting sehat-sehat kita semua dan mudah-mudahan Sumatera Barat bebas dari bencana. Amin, amin, ya Allah. Iya, itu aja yang harapan awak. Karena udah kedua kali ini. Lah dua kali ya, Bu. Kata orang pun mungkin ada gelombang susulan. Gelombang, ah, itu tetap waspada, Bu, ya. Itu awak waspada, ya. Jadi mudah-mudahan minta doanya untuk pendukung Bang Suhu, di mana pun berada. Doakan kami Sumatera Barat bebas dari bencana. Oh, makasih, Bu. Iya, sama-sama, Bang. Dek. Boleh kita foto, minta fotonya? Boleh, boleh, Bu, boleh, Bu. Ambil HP kita, Nak. Sampai siang antah ka sia dikadukan. Alah tu, alah tu, tolong hantikan. Alah abih luak Agam jo Tanah Data. Antokan, antokan tangih di ranah Minang. Hanyo ka Tuhan ampun sagalo kasalahan. Iyai di hati ka lalok dilaruik malam, nak malapeh paneh sakik di hari siang, di mano. Oke, sanak, Om Suhu ni bos senggol dong. Om Suhu ni bos senggol dong. Aku permintaan sanak, eh. Om Suhu cari Bang Indro Tanjuang tu yang lagunyo viral untuak Galodo tu, Om Suhu. Suruah nyo nyanyi dakek Om Suhu. Cari Bang Indro Tanjuang, cari, ih, banyak sanak permintaan sanak. Dan Bang Indro Tanjuang ko sanak, salut lah sanak. Pas nyo sound itu diputa untuak Galodo tu sanak mah. Mano dampuang jantuang itu. Jadi sanak, awak pengen lo mancari sanak. Wak suruah nyo nyanyi dakek sanak. Jadi sanak, ciao. Oke sanak, Om Suhu ni bos senggol dong. Ha. Wak cari Bang Indro tu sanak, ba permintaan sanak tu nyo, kabanyo nyo dari Medan sanak, ka baliak ka Sangka kini gitu ah. Wak tunggu nyo di Simpang Sangka sanak. Oke sanak. Ciao. Oke sanak, tu Bang Indro lah sampai sanak ah. Jo kawannyo, abang. Assalamualaikum, Bang. Vicky, Bang. Wis, Bang Indro. Sehat, Bang? Alhamdulillah, Ki. Jam bara sampai ni, Bang? Jam 3. Jam 3, baru nyampai baru. Iyo. Dia aman jalan kan? Alhamdulillah aman. Giko, Bang, ah. Atu. Piwer-piwer, Wak. Banyak ngetek-ngetek kena, "Om Su, cari Bang Indro yang lagunyo viral tentang Galodo tu, Om, ah." Masya Allah. Suruah nyanyi dakek Om. Ah, tu cari Bang kan. Tapi Bang, yo, Bang. Oh, suaro Bang tu mantap dan makna lirik lagunyo tu ah. Ndeh mandeh. Ini yo Bang tu, Bang, bersedia Bang nyanyi dakek tu, Bang? Bersedia. Ndeh. Untuk Om Vicky bersedialah. Oh, ndeh, sagan barek, Bang. Ini arah, Bang. Bang, mana bungkus nak, Bang? Oke, sanak, ko Bang Indro tu sanak, ha. Oh. Wak suruah nyanyi dakek sanak, oke? Gas, Bang Indro. Siap. Disangko rintiak rinai juo nan turun, kironyo ujan labiah bana di hulu, di tangah malam. Datang galodo, aia badarun, maluluah latak kampuang jo nagari. Maluluah latak kampuang jo nagari. Tabik tangih mancaliak mayik nan anyuik, marambang hati mamandang urang nan tingga. Alah tu, alah tu, tolong hantikan. Alah abih luak Agam jo Tanah Data. Antokan, antokan tangih di ranah Minang. Hanyo ka Tuhan ampun sagalo kasalahan. Niaik di hati ka lalok di laruik malam, nak malapeh sakik panek di hari siang. Di mano hati onde indak ka tasansam, diuji bana kini si Ranah Minang. Onde mande sanak. Bang, pado bang dampuang jantuang abang. Masa. Yo, dek bencano ado lo kan di Sumatera Barat ko, pas lagu bang dari onde mande. Mau baraia mato mandanga, Bang, serius. Awak manyanyi pun baraia dari mato. Iyo, Bang. Iyo. Memang tapacak tangih den mancaliak dunsanak awak yang kanai musibah kan. Iyo, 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 Bang. Semoga diberi ketabahan dan mudah-mudahan ke depannya bencano tu hilang lah gitu kan. Iyo, amin, amin. Ndak ada bencano lagi di Sumatera Barat ya kan. Awak pun sebagai perantau Medan ikut sedih gitu. Iyo. Kampung awak Sumatera Barat kena bencano. Semangat. Dalam bencano tu pasti ado hikmahnyo, Bang. Iya, dalam bencano pasti ada hikmah sebaliknyo. Iya. Amin. Iya. Makasih banyak, Bang. Ado lah nyanyi di konser, Bang. Oke. Bang, sabalum baliak, Bang, ado permintaan wak ciek, Bang. Iyo, apo tu? Cubo sabuik ciek, Bang. Om Suhu ni bos, senggol dong ya, Bang. Oh, gitu. Om Suhu ni bos, senggol dong. Onde mande. Makasih banyak, Bang. Oke, balik, Bang. Sukses selalu. Amin, sukses, Bang. Yup, siap. Bang, siap, Bang. Oke, Bang, balik, Bang. Oke, sanak, jangan lupa like, sanak. Ciao.